Makudang-kudang pedagang ring Pasar Banyu Asri Singaraja ngaptiang mangda pemerintah Kabupaten Buleleng muputang relokasi wiadin pawangunan pasar nganutin ring galah ipun. Napi malih pasar puniki wantah pinaka pangupa jiwa majeng para pedagang irika. Parindikan punika kaunggahang ring selagan pamargin sosialisasi pedagang sane kalaksanayang Dinas Perdagangan Buleleng. Para pedagang sane madolan ring Pasar Banyu Asri ngaptiang mangda proyek revitalisasi Pasar Banyu Asri prasida puput nganutin ring panemaya ipun. Pemerintah jagi nglaksanayang relokasi majeng samian pedagang sane madolan ring Pasar Banyu Asri. Para pedagang jagi kagenahang dumun ring pasar darurat pamekas ring wewidangan terminal. Wenten 572 unit los, 56 unit kios, miwah 92 unit ruko sane jagi kawangun ring wewidangan terminal. Silih tunggil pedagang, Kadek Widiasa ngaptiang indik pamastika saking pemerintah. Yening katarka jagi prasida puput salami kalih warsa, revitalisasi pasar kaaptiang sayuwakti puput ring galah punika. Pertama, jadi keinginan kami adalah apa yang kami dapatkan dulu, jadi kembali seperti semula. Itu yang pertama. Yang kedua juga saya tadi sempat tanyakan mengenai kantor kepastian dananya. Kalau memang dananya sudah siap, jadi kalau direncanakan 2 tahun, ya penyelesaiannya harus 2 tahun. Jangan sampai nanti ada tertunda lagi. Karena kenapa? Hal itu kasihan, karena para pedagang menggantungkan hidupnya, nafkah hidupnya itu adalah daripada berdagang di Pasar Banyu Asri. Anggannyane taler banget nenten ngaptiang yening proyek puniki kaandegang ring tengahing pamargi sangkaning anggaran sampun telas. Kepala Dinas Dagrin Buleleng Ketut Suparto mastikayang yening proyek jagi puput ring kalih warsa anggaran. Pemerintah sampun ngetangang anggaran sane ageng majeng pawangunan pasar antuk prabea langkungan ring 200 miliar. Sekembalinya nanti, tetap mereka akan melaksanakan hak dan kewajiban sesuai dengan yang diatur oleh PD Pasar. Tidak ada lagi biaya-biaya, tidak ada. Tidak ada biaya. Bahkan ini dalam pelaksanaan pembangunan ini kan cukup besar dananya kan, hampir 188 miliar. Dan ini pun dana murni APBD, tidak melibatkan, tidak membebani para pedagang. Ya, sehingga para pedagang nanti tinggal menempati sesuai dengan apa yang sudah ada dalam catatan database yang ada yang diberikan pada kami. Kapan mulai relokasinya, Pak? Nah, inilah, jadi kita kan tidak bisa secara pasti gitu ya. Karena apa? Karena kan proses relokasi para pedagang ini kan melalui proses tender. Ya, tender. Karena dananya untuk relokasi ini bangunan kan 1,4 miliar. Ya. Untuk relokasi. Ya, untuk relokasi, ya, dananya 1,4 miliar, sehingga ini proses tender. Ring selanturipun, pemerintah jagi ngwangun pasar darurat sane jagi kaanggen salami kalih warsa, nyantos pamargin revitalisasi prasida kapuputang. Komang Yuda, Bali TV.